Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa. Halo. Halo, Bang Sandra. Kali ini kita mencoba untuk mewawancara dengan Amak Lamang. Keistimewaan lamang di Pasar Lasi. Langsung saja acara kita pembukaannya. Ya, kita coba menghubungi Amak dulu. Mak. Ya, saya akan mencoba membicara dengan Amak. Mak, lah lamo manjua lamang ko, Mak? Alah lamo jua lamang. Sajak tahun bara, Mak? Sajak lah 40 tahun. 40 tahun, Mak. Rumah Mak di ma, Mak? Mamak Pasanehan. Mamak Pasanehan. Ko sanak, usaho Amak. Amak ko barado di Pasanehan, Mak. Amak ko satu-satunyo manjua lamang di Pasar Lasi. Iyo. Lamang apo sajo nan Mak jua, Mak? Lamang puluik. Lamang puluik, lamang apo, Mak? Oh, lamang bubua. Lamang bubua, lamang puluik, tapai. Tapai bareh. Jadi sanak, di Lasi ado lamang sanak. Jadi sanak kok pai ka Pasar Lasi, ado keunggulan lamang nan jua Amak. Amak ko barado di Pasanehan mah. Alamat lengkap Mak, cubo sabuik Amak. Ha? Alamat lengkap Amak. Kok ado urang bapasan kali Amak biko. Mak tuan biko ado urang minta pasan Partai Gadang kali Amak. Untuak manukuang usaho Amak juo eh. Yo, Pasanehan Lasi Ampek Angkek Canduang. Pasanehan Lasi Ampek Angkek Canduang. Kecamatan Canduang. Cubo tanyo ka Amak ko dunsanak. Apobilo ado untuak pesta-pesta Partai Gadang, apokoh bisa Amak ko mausahoan yo sanak? Mak, cubo tanyo se Mak. Kalau ado urang maminta dalam Partai Gadang, Amak bisa mambuekan? Bisa. Bisa sanak. Jadi informasi dari Pasar Lasi, Salman Sanduak. Ko Amak kan. Iyo. Sabuiklah namo lengkap Amak. Oh, namo Mak. Jadi bisa urang biko, kok ado marapi Amak kai? Yo, namo Minar. Namo Minar. HP Mak kai lo ado? Lai. Masuaklah nomor HP Mak, sabuiklah. Bisa biko ditonton no. Sanak, kalau nonton biko sanak, bisa sanak mahubuangi jo Amak. Masuaklah Mak, bara nomor HP Amak? 0852. Taruih, Mak. 0852 743231. Eh, 3231 84. Itulah nomor lengkap Amak. Ko keadaan Pasar Lasi sanak. Ko sanak. Kurang alih sanjai sanak. Sakilo 20, sakilo, abih, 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 abih. Abih lah, abih lah. Tarimo kasih yo kapado dunsanak. Ko informasi dari Uda Saman Sanduak. Kito liputi urang mangaleh jariang di. Mak, kandak awak lamang Mak, agak 5.000 lah, Mak. 5.000 sajo. Maliputi. Uni dari uni nan jua jariang ko, cek sanak. Kito tanyo yo sanak. Assalamualaikum ni. Waalaikumsalam. Uni di ma, dari ma ngalih ni? Dari Panampuang. Panampuang. Lah lamo ni manjua jariang ko? 2008. Lah bara ni? Tahun 2008, 12 tahun. Oh, lah 12 tahun ni. Oh, itu amak, amak tu urang tuo. Yang paling tuo manjua jariang. Amak itu kan. Abih ari kito kunjungi ko. Jadi, uni ko dari Panampuang sanak. Manjua jariang jo limau di Pasar Lasi. Jadi, sanak ko ka mambali jariang gai, tamui uni ka. Uni tu nah. Terima kasih ni. Awak tamui lo amak kalau di sanak. Mak, tanyo cek, Mak. Mak mangaleh jariang lah bilo, Mak? Lah lamo, Mak? Lah lamo bana. Jak tahun bara, Mak? Ndak taituang lai, lah lamo bana. Oh. Anu jo lo siko, waktu iyo nyo nan ngaleh jariang nyo, Mak. Samo jo Mak ni. Oh, jadi sanak, amak ko lah lamo lah saisuak manjua jariang sanak. Jadi amak ko profesi mangaleh jariang. Apo ko ado mak mangaleh pasa salain di Lasi, Mak? Nah. Di ma sajo tu, Mak? Lasi, Baso. Lasi, Baso tu, Mak? Pasa Bawah. Pasa Bawah. Amak nan jua jariang ko sanak, di Lasi, di Baso, Pasa Bawah, bisa yo sanak manamui biko. Amak ko manjua jariang pamurah ko, yo, Mak? Iyo. Terima kasih banyak, Mak. Kasih, Mak. Wak cari lai nan agak unik so, sanak. Ah, ko ciek lai sanak. Ado lo uni kito nan manggaleh ikan bilih. Ah, kito tanyo lu sanak. Ni tanyo ciek ni, uni dari mano ni? Ah, dari Malalo. Malalo? Malalo, yo. Batusangka tu? Indak, Sumpu. Oh, Sumpu. Sumpu. Oh, Singkarak ado tibo nah? Indak, di Malalo. Malalo. Yo, kalau di Singkarak jalan ka Solok, uni baliak kamari nyo. Jadi uni manggaleh di siko barulang? Ah, yo. Barulang kamari. Ah, ko galeh uni tun sanak. Ikan bilih pensi. Ah, ikan bilih pensi. Nah. Ah, cubo kito tanyo nyo sanak, apokoh iko lansuang uni ko mambali, atau uni ko dibali no, atau no lansuang manjalo? Cubo tanyo. Ah, babali nyo. Babali. Babali lo ka urang. Babali lo ka urang. Babali lo ka urang. Ah, tu. Ah, babali lo sanak. Ah, sanak, ko khas dari Minangkabau ko. Ah, ikan bilih. Nampak sanak? Ah, ko pensi dijual. Ah, belo nak nampak sitik nah. Ah, ko pensi dijual. Ah, ko ah. Ko ikan bilih. Ah, ikan bilih ko sanak, manyih ko, digoreng mantap. Ari anon, ko pensi. Pensi dari Singkarak. Ah, nampak nah, nampak nah. Ah, nampak ikan bilih no. Ikan bilih no nampak nah. Ah, ko ikan bilih. Pirik kurang, ah. Masuakan no ka dalam. Ah, tu. Tu kan nampak kan? Nampak. Ah, tu ikan bilih no sanak. Ah, tarimo kasih. Banyak-banyak. Samo-samo, ayo. Iyo. Mudah-mudahan banyak juo bali. Ah, tu. Ah. Sekian sanak, liputan ambo dari Pasar Lasi sanak. Ha. Ko adiak manis ko ado lah sanak. Halo. Inur, halo. Sanjai, Inur manggaleh sanjai yo. Ah, iko yang punyo sanjai. Eh, tak tangan bang, ah. Ah, adiak ko yo rancak sanak. Ah, cantik. Awak naksir kali no, bah. Bagati Mega ado, Abang Sandua lah. Ah, Mega. Ah, sekian liputan ambo sanak. Ah, jangan lupo share, komen sabanyak-banyak ni sanak. Ah, ambo ambiak lamang ambo lih. Ah, ma lamang cako, Mak? Ah. Bara tu, Mak? Ko, Mak? Tarimo kasih, Mak. Ah, dibawa leh, Mak. Makasih banyak, Mak. Ah. Sanak, itulah informasi dari Uda Sanduak, sanak. Lasi tetap jaya, sanak. Hidup Lasi. Jangan lupa share sabanyak-banyak, sanak. Sekian informasi. Kalau ado kelemahan, tolong komen yo, sabab ambo tarimo, sanak.